خيت مورمان سكان أورمو تو خيت ديجس را إنجلسن كان بود أورمون حد فتيلة فاكوك أبا أورمون حد أوك أبا أورمون بقى تك نما تقول بشيس بشيس ساخن بود أب سابوك إس أنا يسنينجي والله هين سوداتنا أب سوانا الكتاب خير أمارتي أسين فيدو جلام فينا أورمون درمانو جلام فيو أب سوان بربادياتو أكاسي مني بلسو مندندين جارتي نوكيس تيسي نورتي والجارتي نوكيس تيسي قوي إسلام موتوما يسيسيني بيتن كان فانو أكا موتومان كان دروي دچيسيني بيتن هيدانون أوروميو ما كيستي نياتشون أوروميو ما كيستي ديبساني أوروميو ما كيستي أما أمتا كيني فيت أجران جاتشو كان توكو خان لما فاني مو ورا أورومو بلسومتي جو خاناتو غرانا بليسان نعارسا وان أكا مليتي namni tokko kiisni isaa bilisoomee jechuun Oromoon bilisoomte jechuudha miti. Inni makiinaa opiidiyoon makiinaa bitteef jechuun Oromoon bilisoomte jechuudha miti. Oromoon wallisteef bilisoomte miti. Oromoon Finfinnee keessatti aadaa uffattee aadaa uffatanii deemuu kan akka bilisummatti ilaalina. Biyya teeti bar lafa keeti bar gootattoon keenyaatu bar dhiiga dhangalaasan dhiiga dhangalaasan gisee jennu bakari waan dhugaa isiniif naa bar gaafa san jiraachuu baanullee seenaa dubbisnee dubbannaa bar lafa tanaaf waa meeqaa akka falam dhiiga meeqaa dhangalee xiqqishuma bakka aadaa uffattee Oromoon akkana jennaan manatsirii akkana uffatanii akkana jennaan Oromoon bilisoomte siin jaas dhufe. biyyatee keessatti aadaa kan keetiin deemuun afaan keetiin kun afaan Oromoo ni wallistaami afaan Oromoo ni dubbattaami mana afaan Finfinnee keessatti kun barnoota afaan Oromoo barattaami kun bar bilisoomuudha warra jee yaadu jira biyya keeti bar gootonni kaleessaa kan maal godhu turan kaleessa maaliif kaleessa dhuman maaliif kaleessa du'an bilisoomuu jechuun kana miti abbaa biyyaa ta'uudha. Afaan kiyyaan dubbachuudha. Bilisoomu jechuun gaaffii Oromoon gaafate deebiin harkanne illee amma aadaa uffatanii maali aadaa uffachuun bilisummaa miti akka kiyyatti aadaa biyya kee keessatti uffachuun bilisummaa miti maaliifi Oromoo qofa aadaa qaba sabaa sablammiin aadaa qabdu uffataa jirti bar Oromiyaa keessatti aadaa qaban bar calaqqifataa jirani. Oromiyaa keessatti ayyaana qaban kabajataa jiran bar Oromoon guyyaa tokko sabaaf sablammii ayyaana kabajatu sabaaf sablammii aadaa uffatee gabba'uun dura dhaabbatteen beetu Oromoon guyyaa takka illee Oromoon rakkinni keenya uummata waliin miti sirna waliin malee sirni nu kabaja yoo nu kabaji sirni ni diigama yookiin ni jiraanne yookiin immoo ni bilisoom yookiin ni banna jechuudha yookiin jiraatu yookiin badu sirni yookiin nu kabajeen nu waliin jiraata yookiin immoo hin macaafamu anqan sirni fedhe dhufuu nuti kabajaa hin harkatinitti afaan keenyaan dubbannee abbaa biyyummaa keenya milkaneeffannee gaaffii nuti gaafanne nuun deebiinitti yoomillee ta'u bilisoomnee wanni jedhamu dhiisa. Oromoon kaleessas walloon cafacafamaa turte wallaggaa baay'isawee eegaa biyyiin qabate Oromoo keessaa kutaaleen dhumuu jirtu walloo fi wallaggaadha. Isuma dhugaa rabbiitiin isin hin jaa. Hin cabnu, hin kufnu jaanii dhumaa jiran jechuudha. Silaa akkaataa kutaaleen Oromiyaa usteen walloon ni cabdi. Wallaggaan ni barbadee dhuma jechuun manni wallaggaati. Siluma dhugaa dubbanna jechuudha. Garuu qomceef harka hin kenninuutu dhiigni isaanii dhangalaa jira. Hin buqqaanuutu dhiiga isaanii dhangalaa. Ha buqqees numa jira. Kan hin buqqa'u jee achitti du'es numa jira bara. Dhugaa dubbanna. Itti deddeebi'anii cabsuuf kayyaale walloo itti deddeebi'anii soomana keessa gizeemee dheengaddas itti deddeebi'anii cabsuuf yaalan. Walloon hin cabu jetteeti ganamaaf galgala qawweedhaan teessee dhugaan isiniin jaa ganamaaf galgala qawweedhaan ta'anii ummata firraa tokko yoo rafe tokko akka bashootti diina firraa eega karaa wallooti yoo deemne karaa wallaggaatiin akkasi faannoon bikka dhiirti jirtu dheeyxee waa takka hin gootu. Bikka dhiirri jiru, bikka jayni jiru, bikka hidhatee jiru hin dheeytu.
مسكينة تاعي قرآن أبسو برد إيه أجيستين إنيا جغنانا سينجانس قوتي بولا غنما سبي قوتي بولي غلغل دبي إسا أصون بافتين چيسوف أجيساني أرومون قدلن أرسنا چو سينجان توكو توكو مو ولالان وباتو دبي مو غبي شانين بغدو تيجا بايزاوي شانين مقاديني نواسي نوتي أورومودا نوتي أورومودا مقاديني نواسي وبون أورومود دلچي سنغاليم وبون أورومود دلچي بيجبراتي بفن يوكي سببراتي متي شانين بغدو تي وري جتن جتشو أنيس وبودا أوكي أنيس وبودا أتيس وبودا جارتي جبتي ديني هنده كينيا إجتك كالالتي وبوستات أتيستات إجتك كانسلالتي سنغالامتي guyyaa lamaaf sadii hafarsanii dhiisuun faayidaa hin qabu. Yoo deemne waliin deemuu qabna hanga deemnutti. Miidiyaa yoo dhayxan miidiyaarra yoo deemne miidiyaa nafxanyaan nu harkaa qaba. Oromoon bara kana obboleessa isaa ajjeesuu doorsisuu malee diina doorsisuu hin dandeessu. By the way, ani kana godha jechuu barbaadeeti miti. Akkaawunti yoonii maanyaa yoo laalle akkuma waan inni kaleessa dubbate dhageessanii ture. Ilma Oromoo tokko waan fedhe balleessullee nafxanyaan itti dhaadachuudhaaf mirgan kan nuuf ana maakin. Akka maakitti waan fedhe balleessu ilmi Oromoo dhiini Oromoo tokko waa balleessee nafxanyaan anaaf hin adabdu. Anaatu adabata. Ana Oromtitti Oromootutu adabata adabbii qaba Oromoon. Oromoon gada qaba. Oromoon sirna araaraa qaba. Sirna ittiin bulu qaba Oromoo jechuun. Kan balleesse Oromootu badii nama tokko irratti muree sirriin goone jee gorfata malee nafxanyaa miti kan nuuf qixaaxu jechuu. Mo'ee ሰውዬን መሆን አለበት ማልቴ ግ ምናምን እንጂ ያሬድ irratti dhaadachuu ture jechuu dheengadda. Jecha inni jeesan jecha yooni maanyaa jeesan jecha dheengadda Hacaaluu Hundeessaan akka duuf haceen gootni sibiilli akka duuf jecha inni fayyadame sanii yareedoo irratti fayyadamee jechuu. Garuu isin akkaawuntii isaa gubuu dadhabdanii akkaawuntii maakii gubdan jechuu. Sila akka keessaniitiin bara waan dubbadhu bara. Garuu Oromoon hundi Oromoo miti. Hundi keessan Oromoo miti. Maaliif kan afaan Oromoo dubbate hundi Oromoo miti waan ta'eef. Oromoo hadooddii Oromoodhaaf hin qabne. Oromoo obboleessa isaa ajjeesu anaaf Oromoodhaa miti. Oromoo akkaawuntii obboleetii dhufee gubu Oromoodhaa miti anaaf. Sun Oromoo miti. Oromoo waliif hin adoonne. Oromoo waliif namni tokko yoo waa ta'e hin rifanne kan asii dhiini dhangala'u asii taa'ee caffaru suni anaaf Oromoo miti by the way. Saniif malee sila akka Oromootti yaadee hin dubbadhu waa takka dhufe akkaawuntii san nama Oromootiin narraa gubate waan ta'eef. Sinigalee miti. Akkaawuntii nafxanyaa gubuu hin dandeenye. Jookar jaan hamma hidhame sun by the way Kadir jettaa Jookar jettaa maqaa nama tokkoo dha'uu barbaaduan. Garuu waan irratti dhiyeef hin qabu. Jookar kan jaamu hidhamee jira mana Suudii Arabiyaatti. Guyyuma hundaa'u namni Oromootti dabe Rabbiinis itti daba. Kan haqa Oromoo dhaabbatee Oromoo ganamaaf galgala haadha Oromoo arrabsaa oolu Rabbiin illeen ni haxaa'oo jechuudha. Kadir jaan sunis ganamaaf galgala Oromoo arrabsuu ture. Hin hidhame. Laat godhamee gixxam godhamee achumaan bade. Jookar jedhamu kanas Oromoon by the way akkaawuntii Jookar meeqa qaba akkaawunti fooloo kuma 47 gubuu dadhabdee fooloo kiyya 500 ol narraa guban jechuudha. Gartanii miti gizee kana wal bira laallu nuti eessa jirra isaan eessa jiranii wal laalla jechuudha. Obboleessa kee kan ol kee lafa kuffisuuf yaaddaa. Asii kan miidhamuuf sagalee hin taatu. Duba akkamitti bilisoomna? Akkamitti bilisoomna mee? Afaan na goggogee qoyme.
akkamitti bilisoomna ree? Akkanatti akkamitti bilisoomna? Oromoon obboleessa isaa tokko kakufe akka qabee kaasuu qaba. Kakufe irratti dhakaa darbu jechuun rakkoodha wallahi laazim. Wanni nuti gizeen yaadu nuti if godhu jira jeeti yaada. Nutiitu wal sakaalaa jira. Silaa nuti tokko taane wal dhageenye wal jala deemne akkuma jaarraa abbaa gadaa jeetti isaaniif qawween hin barbaachisu. Nafxanyaa kophee miilatti uffatan asirratti gurmurratti baadhattee deemtuuf qawween hin barbaachisu. Walii qabamne zimma jennu zim maaltu teejaanii rifatanii biyyaa baan jee akkuma jaarraan abbaa gadaa jeessanii. Qawween hin barbaachisu. Ummata yoo waatee koshjeeru asiin bee asiin seenu kanaaf bari waa hin barbaachisu bara. Miskiina ajjeesaa jira. Bikka dhiirti oolte hin dhayne barisaan. Bikka dhiirtu jirtu hin dhayne barisaan. Miskiina gabaree miskiina qotee bulaa ganama qotatee miskiina jechuu qotee bulu. Mee ilaalame qotee bulaa yoo hin jiraanne biyyiti hin jiraattu bara. Magaalaan hin jiraattu bara. Kakotee bulu biyya jiraachisaa bar. Kakotee buluutu magaalaa jiraachisaa bar. አለማሰባቸው ድንቁርናቸው ነው እንጂ መሀይብ ስለሆኑ ነው እንጂ ጭንቅላት ስላሌላቸው ነው መሀይቦች። ሰኒፉ ረኮ ሆይ ጠረጉ ቀምና ዮኪን ጠረጉ ነፍጠኛን ፊንፊኔ ኬሰ ቆፎ ሶንቴን ኦሮሚያ ኬሳ ጠረገሙ ቀብቲ ዮኪን ወልቀበኔ ጠረገምና ዮኪን ኑ ጠረገን ዮኪን ኒ ጠረይና ለሜን ከነ ኦሮሞን ገባቴ ሚዲያ ቀብዱት ዱበቹ ቀብቲ ጋፈ ሰን ኢሳኑ ጃለተኔ ሶንቴን ብያ ኬኛ ኒገዲሰን ጀቹ አን ቆፍቲን ገቤ ዱበዴ ዋተ ከንፊ ዱበር አቲስ ወሪ ሚዲያ ጉዝጉዳ ቀብደ ወሊን ካኔ ሚዲያ ከነርቲ ቻሌንጅ ኤገሌ ሜላላሜ ሜ ነፍጠኙ መላላ አከይሳን ትወልታን ሜላላ አከይሳን ትወልታን ቻሌንጅ ሚሊየን ሸኒ ጃኒ ኤገለኒቲ ፌመሶኒ ጉዝጉዳን ኢሳኒ አምስት መቶ ደሞ 5 ሚሊየን ቻሌንጅ ጃኒ ኤገለኒ ወልጀላ ፉዳ ሆጀተን ጀቹ አከሲቲ ፋኖ ይደቺሳን ከኛሞ ፌመሲን ቲክቶኪን ነጀላ ጉበታ ቲክቶኪን ነጀላ ጉት ፎሎ አከ ዋን ጉዳ ጎዴ ላሌ ጀቹ አነመ ባይዘዊ ፎሎ ኩመ ዲበሸን ነጀላ ጉበቴ ማሊንቴ ማንታ ነው በነዴ ባቱ መተከ በነዴ ሆኖ ኩመ ዲበነ ነቀነ ኦሮሞን ኩመ ዲበነ ነቀ ሆኖ ደገዱመን በነዴ ኩኒስ ኒ ጉበታን አማን ዴሜ በረዳኒስ ኑማን ዱበዳ ዱበቹን ክያፈን ጎን ማን ዱበድ አመሌ ጉበድ አከ ጉበኒን ቤከበር ኦሶን ቤኩን ዱበዳበር ማሊ ወኒን ዱበቹ ጅሩ ዋን ስሪ ዋን ቴፍ በዲ አከይን በለስኔ ዋንን ቤኩፊ ሲኒገሌ ሚቲ በዲ ሚቲ ዱጋደን ዱበቻ ጅር ጊዜ ሁንተ ዱቢ ቆፋ ሀሰው ቆፋ ወላይ ነመሰለቻ ባይዘዌ ነመይ ፈቺሰ ማል ሀሰው ቆፍቲን ሁንዲ ኬኛው ዮ ወሊን ዴምኔ ጀቸተ ኮ ወሊን በሬስኔ ጀቸተ ኮ ወሊን ዱበኔ ጠረይኔ ባስና ጀኔ ዮ ከን ዱበኑቴ ኢሳኑ ኦሶ ኑትን ጠረጊን ፊ ጠረገማን ከኒ ቤተን ኢሳኑ ኦሶ ኑትን ጠረጊን ፊ ጠረገማኒ ባን ኢሲን ጠረይና ጀተኒ ሁንዲ ኬሰኒ ዮ ከን ዱበተኒ ሚዲያ ቀብደን ወቲ ፖስት ጎተኒ ካን ገመናን ፌስቡካን ሚዲያኑ ደረት ተጥላጣለይጠና ኩማ ሄዱሚነ ኬኛ ከነቲ akkuma heddumina qabnu kanatti gama siin facaane gamana yoo facaane ifiifuu rifatanii ni baqatan wallahi ni rifatanii baqatan ifiif baqatan bar haha nuti kaanii jiran wallahi jarattiin oromooni sodaattiin jeen wallahi summa wallahi arra maaliif hedduun haasa'u ture jechuudha jarattiin oromooni sodaatti
وانو ما اكا ورمو تسوداتو هين قبدي سما دوغان سنتيما بطعم تنو سودات ورمو هدو سوداتي كيزي اسين ورمو بفتي اسين في جنب باي ذا واي ثانك يو اسري ورمو هدو سوداتن ورمو ميت انا وطاطي كوروني ما تناونه سوداتني بر توكل خرر غيزين دي ماكا جنتليتين دي منم نتي دوباتون جو اصلا مالي في نسين نجي وانا إسان سوداتني في مالي في جشتو كويو جني والله جاران أبا قدا كجدي زم يون جلوتا جارا خانين بلسنا هندي كينيا ولتا إنسان سلادي أمني أكي إسان سوداتن أصو بينو جارا سودانو بيابو خناف قوي نمبر باجس دخان نمبر باجس بومبي نمبر باجس بر لا نفتنيا مينا ما أسفل لقم مواتك قوي دادا نيجابسينا دخاي دادا بومبي دادا نمبر باجسو والله نمبر باجسو والتا إنسان قفا برباجس وان قولو والتا إنسان قولوك مال متأنسنا مال دبنا مال جنة والجلد يمنا هايو اينا قدا اينا وان سي فكاتي بريسي بوست قد وان أورومو راف مالو تانان دينا لكي قرشة تانان وان تكو قد ميديان بايزاوي ميديا واحد جو وجتا وانا ميديا رتو وجتو ينجرو بايزاوي ميديا يچون وان قدو هذا قوي بتاني بايزاوي نتي اسرتي قوي اتي بتاتي اچين دينا لو يتورا خاسي سديت سغاليتي وني غونو وي متا إساني ركبس اكا إسان رفتني هوجي قبن غدي سنتكو غونو يچو روفا جرا خرا غدي سايتا لكرو مناس گباچو اتيمتا لكيا گرچتو يسوني صداتو دا يسينوني فيدي خوبينو فتو ميلان فيدي ورا ميلان بيا كنا هدو خيسة ديتاني باسو قبنا أمارا متطرق علبت كوروميا وسط دراشو متفات علبت كبر ما يودلت سلوانه كبر يودلت شو حزبن عند حزبن ጨርስ አለን ብሎ ከተነሱ መጠረግ አለባቸው ለማንም አይጠቅሙም እውነት ነው የምናገረው አብረን እንኑር አክብሩን ባሌን አክብርልኝ ቋንቋዬን አክብርልኝ አይሰሙም ስለዛ ለማይሰማ ድንጋይ መቼም ውሃ አትጨምርበትም ልኩን ነው የምታስገባው እንጂ ኦሮሞ እኮ አብረን እንኑር ተስማምተን የኔን ነገር ወቅ ይሄ መሬቴ ነው ይሄ ሀገሬ ነው ወቅልኝ አክብርልኝ ይሄ እኮ ነው በቃ የሚያጣለን አይደለ ስለዚህ የማይሰሙ ሰዎች ከሀገራችን ውስጥ ማውጣት ነው ያለብን እኛ ቀሬዎች ነን እኔ ቀሬ ነኝ ባይዘዊ ቄሮም ቀሬም ይመሳሰልባቸዋል ባይዘዊ አንቺ ቄሮ የምትለኝ እኔ ቀሬ ነኝ ቄሮ ማለት ወንድ ነው ቀሬ ማለት ደግሞ ሴት ናት እኔ ቀሬ ይባላለሁ ቄሮ ሳልሆን ቀሬ ነኝ ቄሮ ደግሞ ኳላይ ነው ያለው እንደዛ ነው እሺ ስለዛ ኦሮሞ ኪያ ጀረ ሶዳቲ አከነት በርታታታታጆ ባይዘው ያስታንም ለጌፈታ ገር ነው ወራ አረበዲ በለሲውን ተዘረን ማሊፍ ሶሻል ሚዲያ ጉባ ማላ ዋን ጎደን ተኮ አጄሰኒ ሶሻል ሚዲያ ጉባ ማልቱ ዲማ አዝራ ዱፈን ሶሻል ሚዲያን ዋን ጉዳድ ሶሻል ሚዲያን ሞቱማው ንቁፍስ እንኳን ጀረቲ ፋኖ ሚቲ ሞቱማ ብየ ኢትዮጵያ ቡልቹ ጅሩ ንቁፍስ ሚዲያን ናሞኒ ዱን ሚዲያ ጉበራ ዱበተኒ ማልፊደኒ ሚዲያ ጉበርቲ ዋፊዱ ሂንደንደኛ ሶሻል ሚዲያ ሱዳታ ሚዲያ ሞቱማ ባይዘዊ ቀወረ ሶሻል ሚዲያ ሱዳታ namni hedduu social media tti ka'ee dubbate taanaan addunyaa dhageesse taanaan namoonni